ma dẹ gbe gun yo gun yọ. Kere ọgọ emwa ya bun sẹ ọgọ. Wẹ sẹ ya vbe ọghẹ mẹ fo, ọ ni sẹ, ha, ha, yọ ya ya. Daddy, te wa gualọ unu kherhe, ne a wẹ mwẹ. Iyẹn wọn ka vbe khama mwẹ nẹ dia. Hey, throughout this week, iwinna ma dẹ de yọ. Igho a gu mwẹ ya rrie nọ, I gu mwẹ na. Wẹ vbe igho na vbe a gu mwẹ vbe rẹn. Ẹ vbe rọ nọ vbe kẹkẹ vbe understand nẹ, ka rrie nọ na. Eh? My brother. Oyster, right? I te gualọ Apple Grace. Wẹ vbe nọ vbe Apple Grace? That way, I ma understand you. They don't say Apple Grace, boy. Apple Grace. Oh. One room ne kpẹrẹ. Iye mẹ o, he bori wẹ gbe. That is room to rent. Gbẹ, gbẹ. Ẹ kiri bori vbe la vbe ri sẹ. Ẹ wo ẹ dẹ rọ, ọkpa nọ gha rọ, side odi eko wa vbọ. Ebo ọkpa wa do mu vbe nẹ dia. Evba ma te gbẹn room to rent rọ. Iran mu ẹnẹ. Ne ọ te tama mwẹ, ma te to ghe. Ọ vbe ma sha anyway, ghi ma vbe miẹn, because de te I vbe miẹn, road na ne ọ wa rrọọ na, ọ na sẹ double fee. Road na, ọ na mu a capricious ria. Ijo. Ẹo, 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 this and Bonfios. Ya zẹgẹ na. Wa vbe a gbe emwa na nian, eh? Wa vbe a gbe emwa. Ẹ o, wẹ ma ka miẹn wẹ ene na ya fẹfẹ ma wẹ ke do a nọ. Ọghọ ni, I te bẹghe, I na wẹ a vbe asa. Igho ni vbe asa, mu wẹ wa na wẹ kọ ọmọ ọjọ nọ rhie igho wa, ẹdọ nọ wa yi. Uwẹ igho ni vbe ya dọla vbe eke nọ ẹtọpi vest na, nọ yan kun wa na. Uwẹ ya dọla yi. Uwẹ mu mẹ ro ye na. I no pay. Ẹ ti te wẹ wẹ. Anyway, de tua te vbe mu mẹ. Igho ni a te vbe asa, ọ ke te vbe akpọlọ egbe. Anyway, ọ sunu nẹ, ọ de pay fo. Adoze. Ikpo sẹpẹ nẹ. Aprofi. Ọ wẹ mu mẹ ro vbe na. Eno wẹ yo, eno wẹ yo ọnọ ni ya mu rẹ to si. Ki ọ pay so. Anene ru. To bẹbẹ. Ya je uzobẹlo. Wẹ ebo nẹ, ne ovbi akpo na zẹlẹ khian. Mẹ ma dey understand that way, Bonny. Ma bẹghe. Wẹ dey understand ya? Egbe wa wẹ mẹ o, that ebo ni wa zẹlẹ wa ba mẹ, mẹ school ni vbe jo. Vbe iran te school yi, zoology. Wẹ ma ghe vbene ọ mu egbe vbene iran nọ rhie immunization ni biẹ ka. Ẹ mọ ẹ. Wẹ emwa ne ọ khian da suẹn amwẹ mwẹ. Ọ suẹn emwa na vbe iran na lo. Avbe Yahoo boys. Ne iran lo, ọ da dee, egbe ne ka mu ni ẹmwẹ a rrie owa ẹre, wa ghe, erriọ ya suẹn na. Ebo ne ọ wa zẹlẹ, so bẹvẹ, so mẹlẹkus. La ya fi kpa mwẹ ekọ. Egbe wa wọ mwẹ o. Babes. Babes. Ọtẹn mwẹ kọ baba. Ọtẹn mwẹ kọ yọ. Ovẹn na ne kherhe. U gualọ owa. Zozo gbugbe, I te gualọ owa. Just looking for a dubious partnership. Eh? Owa ne kherhe wa gualọ for one partnership. Eh. One partnership, wa gualọ, one partnership. Sister, mama sọ do wa rere na. Egbe wa sọ wa, but ima any vacancy at all. Anyone, anyone, but wetin you call it? Aye. Owa ro wa ni, ah. Eh? Vacancy ro wa, eh, now. Ah, wẹ yan mia. Egbe, mẹ te je mi a mu ẹn nọ ma nọ, te a rọ, but mẹ te je mi mu ẹn nọ ma nọ. Ma mu ẹn nọ ma, isha. Eva, eva ni mẹ ma sẹ nọ. I don't want to be a disappointment at all. I don't want to face disappointment at all. Okay, oma, wetin you are try lucky with? But my, imu ẹ ladian, but I don't know wetin you are try lucky with. Wẹ vbe ma ode, wẹ gie odẹ ma mwẹ la o. Okay, fine. Then, wa look bona sort of. Eh? U van ball, like left way. Ila vbe na. Madam, go me describe la wo, wa bu wo ke. Eh, vbe de ya họn. Wa left sort of na na. Eh. U la vbe nana, that's your left. Then the second lane by your right. Owa ne ukpogiẹ ha vbe evba. Vbe nana? Vbe nana, vbe nana, vbe nana. Iran ke flower lele ba e. Ọmọ ya, ya nọ, ya nọ. A ye tiles ya design ni no wa, wa miẹn vbe evba. Copy. Wa miẹn vbe evba. The visa la. Sa la, la, la. Wa bi o. Wa ko ghe dia. Wo de graffiti. U do zẹlẹ. Wa na gua ghi ye ọmwa ka, wa kẹkẹ nẹ. Ọkpọ reason wa hin. Eh? Ashawo lẹ. Oghẹ toto. Wa giagia o. Oghẹ bobẹ. Kini a je ye kebe farafara. Uzozo oghẹ. Wa giagia. Wo de graffiti. Wo de graffiti atosu. Ii, okpozi o. Ama, wẹ kpa ma wa ru na sa. Ya vbe gu wa vbe dia. Oghẹ la zo okpozagha. Ọ na vbe khuọnmwi wa. Ami wa ghi hian, mẹ hẹn ta ẹn. I wa dey speechless. Okpozi. Wọ si ẹ, iran gẹgẹ na rẹ ma gbọ na gu wa rọ. Ẹ ti ma gu wa rọ wi ma, ọ wa wa rọ. E vacancy rọ. But iye vbene, as in, vbene ọ ya mu egbe. As in, ina wẹ gẹ na, imo wọn rẹ ma gba. Wẹ vacancy rọ wa, ọ rọ wa. Sa mẹ, ọ mi gho ya sa. I ma sure etọ mwẹ vberriọ. Ọ ye emwa na deport. Kevbe wẹ, wẹ ghẹ emwa ni ya push drug vbe ẹvbo ebo. Iran i mu ẹnẹ ni, iran do, ẹre ni iran do, iran sakra. Wa ghe o, wa ghe o. Ọmọ na gbọla khin na. Ọmọ na do gu wa tota wa. Ẹ wọ si ẹ. Wọ ya ni je mẹ gẹ mu nẹ o, mẹ na. Okpozozo. Ẹ wọ, wọ kpa nọ okpo ẹ na, ma. Wẹ nọ. Wa sha wo. Wa sha wo zozo, wa ke mẹ na je. Wa ghe o, baba. Hey, Joe. Kọye, Lamodu. Kọye. Oh. What a puzzle. This is a real seven. This is a real personal. Yeah, like we. Oh, we, he me with the, all I give mama me where, he move free. Oh. Ọ wa khọ wẹ, iye ẹghẹ owẹ wa nọ. I'm a professor, Professor Shakara. He don finish school now. Kọye. Professor. Da, ẹghẹ ne imẹ do mu ọna ọvbe a zẹ ebo vbe owa mwẹ. Ọmwa gha vbe mu mwẹ zẹgẹ vbe ẹtin ẹre. Erriọ nọ, Atobi. Ah! What a gratitude. Hey, Motofizo. Hu, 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 hu. Ye, wẹsẹ, wẹsẹ. Ise lẹgo aza. Wẹsẹ ye, wẹsẹ. Oh. Ọmwa ye. Igwe, ọni igwe emwi ya ma. Emwi ya ma. Ọna o, 4000 u gha kpa. Okay. A wa kpolo. Ye uta. Ya ti asa. Ya asa. Eni wẹ vbe juẹ. Ọni iran ni gue, mẹ wa je school ni, mẹ i si odọ. Kọye, Acropius, Edofize, wẹsẹ, wẹsẹ, wẹsẹ. Ye, akhuẹ, ya wa viọ emwi de vbe righo lele ẹre. Akhuẹ ne uwa viọ emwi ya rre. Ye. Ẹ wa vbe asa. Ya rhie rre. I ma nọ dẹdẹ tan gbogbo otọ. Ai, wẹsẹ. I know say. Ai! What a fancy, precious second. Wẹsẹ ye. Ọmọ ne gba khara yọ. Zeri eto. Kọye. Ye o, akhuẹ o. Kọye. Alazu. Ah! Eto second. Ibere. Wa ye. Personal person. Egbe kpẹrẹ ọmwa na. Iran do mu ọmwa ye owa. Ẹfẹ mwẹ ye guan. Ghe mwẹ. Isa dọmọ dọmọ. U vbe hẹ yọ. Eri wẹ. Eri nọdi. Idẹghẹ nẹ. Ugbia kede. Atọ ni, my brother. Oghian ọkpa wa ta lọkpa khian. Oghian ye nọ mwẹ. Ude wọ khin. Ude landlady yẹn vbo. Ọrhuọwa. Ọrhuọwa. E landlady ni wẹ gbegbe. Ọkpọkpọ mwa gbe. Imẹ vbe dọjẹ ladian na. U vbe dọjẹ kpa? I dọjẹ ẹre. Ọnii vbe rhie ma wẹ vbe owa. I vbe mu ẹre kere. Mẹ te mẹ ọkpa nọ. Ehan sẹtẹ wa rhie gue ọdiọn ghi sẹ. Ẹ na wẹ okhuo na yọ rre nẹ. Wa lẹ. Ẹ wa. Isi etin iran sẹ obọ nọkpa, eya kakaka. Mẹ i sẹ odọ sẹ ọkpa ma wa miẹn ọre topic mẹ obọ. Ẹ na vbe miẹn na rhie unu. Ọni wẹ rhie evbare nẹ? A yan evbare. Ne ọ ma vbe ya rẹn wẹ I rhie evbare nẹ. I mẹ ọtẹn mwẹ miẹn eban nian. Ẹdun, ọ rhie mẹ ban ghe ne I ye kẹ vbọ. Emwa na gele rẹn wẹ ohanmwẹ agbọn a rhie ẹdun. Ọ rhie ne sẹ wọn ogi. Ẹdun wẹ jọ nọ, wẹ na miẹn nọ, wẹ hẹ jọ na. Ọtẹn mwẹ viọ ẹgun mwẹ na. Ọtẹn. Ke ibata ke ya. Wẹ ma miẹn na. Idẹghẹ. Ọ ta viọ ya rre. Ene fia to ka to. Ẹ na. Ọtẹn nọ rre concert. I, e concert? Ẹ na, yọ viọ rre. E concert bọ bọ ye. Oru ẹ wan dẹ vbe odọ. I, egba Joshua wa. Ẹhẹn. Ọ wa rre evba. Ẹ tọ kpẹ mu ẹre nọ do tuẹ wẹ. Wẹ na wa vbe sẹ evba ni. Egba Joshua wa. U na wa vbe nẹ emwi mẹ. Uwẹ ẹkuẹ mẹ je guan. U rhie guan ba ẹre o. Ẹ, a ma rhie yọ ẹgba. Ẹgba o, iran ọnrẹn, a ọghọ vbe nọ. A wa rhie wẹ a die ọghọ ọtẹn mwẹ. Amẹ, ẹne mẹ rre somebody vbe ne ya. Agbẹnẹ lele. Du wẹ ọ ma dan. Ọ ma kini igho wa ru da wẹ, ewe ma yọ, ọ tọ vbe rọ vbe supporting. Erha ughe ukpọn vbe gu egbe na. Ọ ke vbe a mu egbe. Egbe wa wọ mẹ nia khian ẹ. Egbe wọ mẹ o. Eni hian ru. Yẹ ke ma kpa nia. E landlady, I ya mu erhunmwu church ne wa go na. Vbe hẹn na mu erhunmwu sotọ. U rhie ne mẹ ba ẹre. I tọ wẹ ba ẹre. Do wa jọ na ke wa kpa kua khian. Mẹ vbe ke mẹ rhie na. E church ni, ne ọ wa kpe didi na, mẹ hẹn a mu erhunmwu sotọ. Yẹ ese wa wẹ ne a gun ele erhunmwu landlady ma. Ne ekhọe gha ma, ne ekhọe zẹ ye ne ima, ne ọ gi ima gha khuan igho vbe obọ. Ọ wa sẹ. Esọbu ye egbe. Egbe wa wọ ọmọ di sọbọ mwa gbe. Kpokpo mwa, kpokpo mwa, kpokpo mwa. Jera nọ mwẹ ba ẹre. Sọbọ wẹ. Ọ mwẹ vbe o. Usunu ẹni mwẹ wẹ kue mẹ je. Number what? Number 55. Baba, iran ọnii ọdigbagbe. Ẹ wọn. Number ni kpọlọ gbori ya jọ to vbe 15. Ẹ, ọ rere mwẹ. Mẹ a ladian. I wa lele a wa dee. Uwẹ ba lele mwẹ. Mẹ rhie ọmwa lele egbe jo, mẹ ọkpa khian. Mẹ ọkpa khian. Ide. Mẹ ọkpa ladian. Mẹ wa rrie church odọ, iran mu landlady. U ke la wa, u dọjẹ ẹre o. Ah, mẹ de yo wa, I vbe khian wa yin Osanobua. Ekhọe landlady ni, ne Osanobua wẹ, ne ekhọe furre ni ma. Mẹ de, nọ mẹ ba ẹre. Ọmọ, ya tama. Ya do. Ẹkuẹ mẹ ye, ọ wa rre rre. Ọ fi mwẹ ni, oyi khian wa nọ odọ. A ma kue. Ama, ya wa vbe. Awoska. Ọ kevbe rre owa na, ọ vbe do miẹn ladian nẹ ra? Awoska rre owa na. Epa. Hey, Osanobua. A wa tie owa wan kpọkpọkpọ. Mẹ khama uwẹ ne uwẹ tota. A ra wan. A wa ra wan. Mẹ khama uwẹ ne uwẹ tota. Wa o gangan gangan. I vbe tọ wẹ ra wan vbene Erosa to a to ẹ, brother. I wa wẹ to Erosa to a. Ha? I vbe si fia tota. Ọmwa ne ọ rhie evba, erriọ tota. Evba na miẹn wa re khian. Igho evba. Ọ da mwẹ nọ. Ọ da mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ. I khama wẹ. Ọ vbe ghẹ na khuọnmwi tan sẹ. Ọ vbe ghẹ eso ne ọ i vbe sẹ, wa i vbe a khuọnmwi egbe vbe a rrie otọ. Vbe wa rrie evba hẹ, a yan kan lẹga. Jesu ye ne a ya rrie okhuo dọba. Ekhue ma muẹn. Egbe mwẹ owa na nẹ. Ọ ma, a rrie evba hẹ. Ne a kọkọ ima ya, zẹ wọn tẹn mwẹ. Ẹ, ọ ma nuẹn. I vbe ya ni wi obọ nuẹn. I ye te talọ. Ọ ma o, I tie wẹ ba. Isodo, brother. Brother, brother. Brother, vbe nẹ mwẹ. U ghi gbe ẹzọ. Ẹnẹ mwẹ wa na gie mwẹ uhunmwu buẹ na. Osanobua. Nene igho vbo? Uwẹ khuan igho mu nẹ dayi. Da ya mwẹ gbagba mwẹ. Brother. Ọ wẹ iran do rhie ruẹ ne u do tota ye odọ. Brother, mẹ iwinna vbe vbọ vbe. Uwẹ vbe gha okpia ne ọ rre owa vbene ọ i kevbe rre. Ọnii kha ya, wẹ ne I ya ha wẹ họ, ẹ vbe brother, vbene brother ke rre, ẹ nọ wa rre na wẹ, do kun yẹ, do kun yẹ. Brother ma na rua rua na wẹ sẹ vbe rre owa wa. Wọ i koko iran. Wa koko iran gha, ọ tu rre do khama wẹ ọmwa mwẹ egbe yẹ. Mẹ ki a tota ẹwọnmwẹ rẹ, ma sẹ ya ju. Iwinna agbọn da miẹn na, iwinna ọ ye ọ miẹn na. Wẹ vbe sẹ odọ, u gha ghẹ, wẹ ọ ghi yan ivbi a rre evba. Zẹvbe ne ọ vbe khọ wa yi khọ ẹre. I ya ye speaker agbọn nọ kpe gbogbogbo. Ebe kẹlẹ ni kua ukpọn agbọn kpa mu vbe owa ẹre. A wa tẹ ma gbọn wa tẹ mwẹ yin. Ẹ ghi vbe ọghe evbare. Ah ah, a tie ọwẹ na yi. Wẹ bẹghe mẹ wẹ emwa. Ẹ ya vbe ẹkpẹti ughe nọ, nọ se emwa ne ebo iran ya khian emwa ne okhui. Mẹ ghe ni. Ma da ya gbọn wẹ. E brother, okpia iwinna miẹn na, iwinna ọ ye. Ẹ ọ miẹn na. Wa kha ujo, ujo, ujo. Ọye. Ọmwẹ, ọmwẹ, ọmwẹ. Ẹ ma ya wa khian. De emwi ne u rhirhi ya gualọ, wa de emwi rhie nuẹn. Ẹmwẹ wẹ rẹ gho. Wẹ ma rhie ẹmwẹ iran ye gbe pay wẹ na. Ẹ na. Come, madam. Come, come. Ọtẹn mwẹ ne kherhe na, wẹ ne I do tama ruẹn wẹẹ, I gha rherhe travel, I khian rre owa. So, rẹn ọ khian gha rre emwa na nẹ. Na rhie obọ ye evba ni rre. Iya, rhie obọ ye evba ni rre, wẹ ọmọ ne uwẹ gu guan na. Ha? Electric ne ọ yan wa na hin. Gọe ma. So, imẹ wa mu obọ ẹghẹ ne I khian ya ye. Rẹn ọ khian gha rre emwa na nẹ, a i te miẹn wẹẹ I rre. So, Mudia! Ba Isagie. Gbera gian. Baba rẹ. Iran Isagie. Ọ dọ wẹ. Wa vbe do mu ya de na tẹn. Na Isagie. Ghe do ma ru ẹmwẹ. Eh? I wa wẹ egbe mu ya ru uwu aro ke de odọ ni. De emwi ne ọ lọ uwẹ na. La ne dia wan ayọn, u ya miẹn ayọn obọ. Ayọn wẹ do da vbe do a. Mẹ wẹ Isagie nọ. Ẹ, u mẹ Isagie. So, madam, la egbe. I khian kpẹgbe. Ẹmwẹ ne I tama ruẹn. Te! Te egbe na! Wa rhie obọ ye NEPA! Sokpan ma wa wu. Hey! Ẹ light, wa rhie obọ ye light. Light nọ. Uwa kaka. Uwa kaka. Ide a wu fua. Ide a wu fua. Ide a wu fua. Ide a wu fua. Mẹ wẹ radio nọ. Ẹ, radio nọ kpẹ ABS. Ẹ wẹ na wẹ na rhie obọ ye light. Ha? Wọ gualọ wọn wu. Wẹ na wẹ ne a rhie obọ dọ. Mọ rhie obọ ye light. Hey! Ha? Wa ghe wa do, wa gu rhukpe iwẹ ne uwa ru igue odọ nọ. I ma rẹn o. U ma rẹn. Ẹ rhie obọ ye ọdọ ma ne u wu fua. Ẹwe. Ẹ, skodo. So, ẹ wẹ ne I tama wẹ, madam, yọ vbe rrọọ. Ọ na do a gu mẹ rre ma. Iran ne u ta, ma dẹ emwi ne ọ ya, mẹ ọnii ukpo ni ye. 57 years. Kere wa ya diẹn. Ẹgbẹ ọmwa ne uwẹ gu guan na, ẹ madam ne ọ ya wa wẹ gu guan na. Ẹ de mẹ a diẹn wẹ. Wa i mu ọdiọn ni mẹ mu tọn. Awo, awo, ẹ rriọ. Wa mu. Awo. Wa mu. Imẹ i rhie ni sẹ. So, wa fian otọ wọn. Ẹ o, i. Baba mu siga gbe nínú ọjọ́ mọ. Ẹ o, ẹ siga. Unu ukpo ni mẹ, o ni mẹ gbe vbe agbọn 157 years. Ọna. Ẹ yo ni gbe. Ọna. Mẹ gbe na, half nọ rọ mẹ eje na. Madam, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ẹ i te kpa ya viọ evbare ye otọ. Ya rhie igho nẹ. Ọ gha sẹtin rhie evbare nẹ. Ẹ i kue ọ wa ku khian. Ọ rre mwẹ khian. I ma ka wu mẹ mwẹ. U je vbene u je na, u gọ ẹkan. U wẹ emwi rhọkpa. Egbe a mu egbe dẹ ko vuọn egbe, madam, mu ọpia ye obọ, wẹ ne ọ gbẹn lẹga wa. Wa khian dun ima. A ma ye vbene ọ khian dun ima. Wẹ ne ọ mu ovbi odo. I ma rhie dodo miẹn sọ. Ọ khian. Enu do vbe do. Ẹsẹ ne uwẹ a miẹn vbe do, vba ne u miẹn vbe igue a. Ne uwẹ ya rre, wẹ mu ọpia obọ dia. I gha dia gbe vbe igue, ọ gha wa za ọda. Ah, wẹ ne imoto ne u ka vbe do, vbe dẹ. Imoto rọ sha. Wa wẹ egbe yo do. Uwa. Yan, yan, wa kẹ, wa kẹ. Wẹ se, madam. Ọ, ẹ ma, wẹ se. O, ewẹ ye, a wo wa ye. Vbe ọ jọ ma fi imoto gie ọmwa gba na? Pardon. Pardon. Ẹ la ọ, Osawe ma nẹ wọn. Osawe. Ọ te aro wa sin. Ẹ, sure wẹ ọ gha ro. Wa ma rẹn eke ne ọ ye. Sure wẹ ọ ro wa. Kọ. Ọ ro khian. Ọnii rhie ma wẹ ọ gha ro, ọ gha ro wa. Ọ wẹ ne u miẹn baba na. Ẹ, la ọ, Osawe ma nẹ wọn. Osawe. Osawe. Au! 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 Vbọ sunu yi? Wọ ya rhie nọ mwẹ te. Vbọ khin na? Osa wẹ ma kha. Osa wẹ miẹn accident nodẹ. Ọ wu. Osa wẹ, my good friend. Ẹ o, dare brother. Ẹ ma ta wẹ ta na. Ya vbe to ghe a. Owiẹ na, vbe imẹ sẹ evba. Owiẹ na push ẹre mortuary. Wẹ a mu ọgbẹn evba, ọ i wu, ọ do push ẹre. Osa wẹ, Osa wẹ. Ọfo! My own friend. Osa wẹ sẹtin wu. Dare my brother. Wa hẹn khian na. I ma yere mwa, gia wa rre ba vbe ọtiẹn, ọtiẹn ne ọ do. Gia khian vbe a ye uwa na la rre. Osa wẹ. Avbe ọzuọ ne ọ ma ma. Ọ egbe ra nọ. Dọdọ wẹ ne ọ wu. Dọdọ wẹ ne ọ rre owa vbiẹ. Mẹ rọ ga, ọ i mẹ ọzuọ. Vbe mẹ wẹ sẹ na. Vbe a yọ. Ọtẹn mwẹ Osa wẹ. Emwa ne ọ dọkpa di nọ. Ebo ọkpa, ebo na ne emwa na ne zuọ zuọ. Ẹ ganyan ganyan, ẹ ganyan ganyan. Ọ wu wu imoto gbuẹ ye ukpo. Ẹ ma ta ẹre nọ. Ya. Kire ya ma sẹ nene ọzuọ. Ya gbọn sẹ kẹkẹ dẹ. Gbuẹ. Ọ ye nọ. Ẹ, wẹ, ọ nẹ. Imoto gbuẹ ye ukpo wu, ẹ ma ta nọ. Ọ nẹ, ọ wu wu miẹn accident. Ee, na wa ye si na wa ta si wẹ mẹ o. Vbe a tie rre bọ. Gian la gian, na ghe avbe, iran tie ra nọ. Abirọ bira. Mẹ gele wu nẹ. Ọzuọ gele wa vbe khian obọ wẹ. Kiri wẹ vbe a ma sẹ nene ọzuọ. Si ẹre ma gba gie wẹ owu fiotọ vbe owa. Fiotọ. Yẹn na wẹ moto wa gbo, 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 gbo. Accident ni. Accident, accident wa mi. Accident wa wẹ mi. Owo wa gha ro. Mi ma go sẹ wa na. O ma sẹtin wẹ. Ọni ma gua mu, ma gua mu yo wa. Ma jọ ọghọ tuẹn nẹ, ma na gualọ ẹvbo dọ. Ma nọ fian. Ọtẹn fiotọ. Wẹ rre wa. Nọ, ma fi egbe werriẹ vbe owa, ma khuẹ. Ne ima rre ke ma na, ẹ o, ma khẹke, ma na miẹn wẹ do gele rre agbọn. Ẹ ma ya dee na. I ma wo, I ya miẹn uyi, eke na khian, ekaka mọkite evba ni. Ẹhẹn. Ẹ na mu mọkite. I wa wọn ne I na wa so wẹ, wa so wa, I na wa lo yẹ. Okay. Mama khama uwẹ wẹ, ọ ghe rre nene boy, wa ya dọ ghe 500 de nene mọkite. Wa da ne ọ sẹtin yi na. U do debo otọ vbe na vbe ọmwa ne ọ wu. Nene boy kevbe zua ghe nene gian. Ọ ma gua mu yo. Ẹ o. Ọ wa gie wẹ u da nẹ o, u wu fi otọ vbe owa. Ọ ma miẹn accident. Ma wẹ, u wu, egbe uwu ne u wu na. Iran wẹ mọkite ma vbe system. The system nọ. Wẹ mẹ system. Wẹ mẹ system na flush. Ọni nọ kha ni, ne ọ wẹ ya wọn ni, iran miss ẹre nẹ. Iran gua ẹre nẹ. Wa zua. Nene, wa tie ẹre ba ẹre. Ẹkuẹmwẹ ye. Iran wo ni, ne gian gian ni. Ẹ da ka rọ wa. Wa da mẹ, te wa mu ẹre, wa vbe si ẹre wa. Iran ka wu họ wẹ. Sẹ. I wa la rre evba ni. E problem rrọọ, ẹkuẹmwẹ ye gha la owa na na. Ya nọ ẹre ne ọ gbe mwẹ. Ọma, I go kill somebody today. Never die. Ya vbiẹ because wẹ ma ye de yọ fun. Wa ya observe, observe. Doctor ma khian. Doctor khian. Damu ẹdẹ. Ẹ, a vbiẹ. Observe, observe. Observe, ọ gbuẹ. Ẹkuẹmwẹ ye owa na, ọ bu mwẹ die na. Ya nọ ẹre vbene I ya wu, ẹ go tell me. Ẹu! Ẹu! Mẹ ne ẹkuẹmwẹ ye ne ọ ga. Ọna ya la evba vbe ẹre na, iran wẹ ga ima rre. Mẹ iran ka mu izẹ na vbe iku ni. Evba rre tebul. Ovbi Facebook ne ọ ga. Ya ghi rre. Father. Wetin you talk for my behind before, behind, Iyeke mwẹ, I no dey house. Wetin you talk? Brother, I miẹn vbene a rhie ikuẹ na. Wa tama vbe ọse mwẹ, wetin you tell them? Iyere, ne u miẹn accident na. Me accident? Say I don die. Mẹ gele wu nẹ. Imẹ ba, vbene uwẹ ya mudia ke imẹ emwa. Eh? Ọzuọ gele wa khin. Mẹ vbe rẹn wẹ ẹdẹ ne imẹ do mu uwa vbe owa na, owẹ mwẹ mẹ do mu. Ẹ mọ yan wa. Ẹ wọ yan wa. But ẹdẹ ne imẹ bẹ wẹ emwa wẹ na do rent owa, emwa mẹ na vbe rent owa, mẹ na wẹ I'm a troublesome person. Owẹ mwẹ mẹ do la ẹre. Ọmwa I gha rri vberriọ, ọnii nọ wẹ te ọ gua. Ẹ yan vberriọ owa na, wẹ wa yan vberriọ. A landlady, ọ wa mu wẹ fua mortuary direct. Just like that o. Mortuary. A mu wẹ rrie evba. A landlady, wẹ mu ka jọ na kẹ o. Ọ ghi mẹ ghi rẹn ọghe udukhun grẹgrẹ. Grẹgrẹ. Ọnii nọ wẹ te imẹ wu. Ẹ yan vberriọ owa na. A landlady kue. Ọzuọ ne ọzuọ gele wa. Ẹmwẹ oghe, ọ khian kiri uwa rẹ. Isẹ. Wa zagha vbe agbọn. Isẹ. Ọmwa I gha rẹn odẹ ne ọ ma kẹkẹ, egbe wọ ọmwa, petrol dey tire. Ẹmwẹ u da wẹ egbe try o. Ẹ, bẹ I try. Sokpan wẹ vbe ọmwa ne ọ wu nẹ. Ẹ, wọ pay igho wa mẹ, I can't have right to your the way I want to your. Don't try me o. Ughẹ. Ẹ, egbe try, try ni, ọ ma for put. Tete, ghẹ ko. Ọ ye fi ball ma gha gbe vbe igue vbe ẹghẹ ni. Ah, ọdọ, ma kẹrẹ nọ ivbi. Incopes, Octavius, Magoben, Anchifione, short compilation. This speech is Professor Shakara. Oh. Wa mu de step ikua. Oh, thank you, boy. Young lady. Oh, please. Oh, I remember you. Ijewere. Ah, Okporio friends were. Ijere. Ijere. Hi, you is so temptation. Ọmọ hia. Wẹ jẹ rẹ. Wẹ ye mo wa ni ya. Ahan, wẹ mo wa nẹ. Ẹ wu nẹ. Ẹ gbọnọ. Stakọ. Hi, you is so temptation. Ọmọ hia. Kẹpẹdi. Yogbodeva. Stakọ. Yeah. Sister, uda kẹ wẹ boria. Ah, ọkọ ni. Imẹ jẹ wẹ bode. Ẹ o, ẹ o, imẹ jẹ bode, imẹ kẹra lajẹ. Imẹ vbe lẹ play. Iya. Ẹ play ya lajọ. Ọ ye uwa ka bọ ye school. Okay. Ọkpa nọ, ebo wa hara unu, uwa ka bọ ye school. Ọghe school ni, a na te ye Professor Shakara. Iya, ọ de ni vbe nia. Iya. Ọ de ni vbe. Ìbẹ̀rẹ̀ kọ. Iyo. School yo wọ yi. Ah, ah, ah. U mẹ interest. U wa ye school. Anyway, ya tama wẹ du onu yo. Ogiowade University. If a professor wa yan if you want to go further, you go make a show. This one I think say, I can help you out. Prof, madam. School taba, ẹvbo na ye, abi, ma understand. Ẹvbo na ye, ẹvbo na ye. Ẹrhu na khuẹ mudia. Mu gbotọ ni ovbi ẹlẹ ne di mwẹ na. Ẹhẹn. Igwe ẹvbo na ye. Kuyọ. That previous, why do you go be with graduate of Jesus? Ini agbala mu ẹ. Into the pure shop. Wakọ. Ma o. Wakọ. Ma o. Iyo, okpo friend o. Igu wa bose gbe. Wẹ se ma, ma mo se ma. Ogẹrẹ ozu. Uzozo mẹ. Wẹ kiri yo. Ini ame la wa na. Prof, prof. Iyo, young lady. Yo. Wa ti do yo wa mo wo mẹ ria. Ni wẹ se fi mẹ na. Ni ki mi na do wa wu. Ya bọ wọn. Ma wa wi na pa. Oh, ma do yo. Easter gban wa rrie, Easter gban direct. Professor Shakara rre. Vbene a ye te na rhie miẹn wẹ. Awosa. Egbe ọmọ, ọna ma ya tọ ma. Emwi na na emwi ẹyi wẹ. U Awosa, Awosa. Wa gualọ. Fine baby, mo ne mose mose. Ọna mwẹ ghẹ ghe piọn. Wa piọn gheghe wa gie ọnrẹn. Ọkpa piọn, ọkpa gie. Oscar, emwi ne I piẹn vbe ya kan wẹ. Abi te a rhie obọ kan wẹ kherhe. Ọ ma, e Facebook nọ. Wẹ rẹn dẹ, ya, Facebook. Wẹ rẹn dẹ. Facebook. Facebook. Wẹ ka rẹn nẹ dẹ. Ẹrẹ kuma. Na te vbe wọn. Uwẹ phone na, ma na wẹ, uwẹ phone, so no need. Phone ya wẹ. Ọmọ ya bu brother ma na dẹ mẹ. Ya bu ẹ. Ẹ, no kole phone. Ye ọma. Ka dan. Ka ibọ na wẹ. A download ẹre ye phone. Yes, wa download ẹre hẹn. Mi do wa wẹ ne ọ ya kie, ọ do mu ni wẹ ye picture, ọ do mu ẹre yọ. Ẹ wẹ ya do abẹghe kẹ, wẹ go ke ya, wa bẹghe, wa bẹghe wẹ. So, Agbo ya bẹghe. A bẹghe wẹ, ebo, iran bẹghe wẹ. Ebo ya bẹghe. Yes, no, I know. Ya wa gbogbo tí mo wà tẹ mi. No, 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 no. Ẹ, ẹ, wọ, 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 wọ. Facebook. Ya put it very true. Facebook. Facebook, Facebook. Awosa nọ ye. Ọ vbe dia mẹ rhie evbare odẹ owa odẹ, a na tie mwẹ ọkọkan, vbe ọ vbe ru? Emwi ya ma. Eya ma, eya vbe ma. Ẹhẹn, ọna mẹ kha vbọ. Ehia ma, ehia ma. A miẹn ẹghẹ ne eya wa ya ma fo. Vbe ọ ru wa vbe gbinna vbe odọ a? Ya deba emwi. Ya deba tu. Ya deba. Awosa, ẹ rhie ima egbe. Uwẹ ni kha ye na, de emwi ne uwa deba yi? Vbe lele te ima rhie mwẹ lahọ. Osanobua, ne iran rhie wẹ la yi. Ẹ deba emwi rhọkpa vbe iye mwẹ lahọ. Uhunmwu a? Uhunmwu a? A lahọ. Wa lahọ nẹ. Facebook. Awosa ne ovbi iye mwẹ. Facebook. Afianma ne ovbi mwẹ mu ne otọ o. Ya vbe deba. Osi te wa si mwẹ, ọ wẹ iran deba tu. Osanobua wẹ sẹ o. Ẹ, otọ Facebook. Wẹ nọ e Facebook. Wẹ nọ obọ. Ọ ma mwẹ re, mẹ ọni mẹ a gha Dangote Buhari. A ma ya deba nian. Ẹhẹn. Efo do rrie. La wa rre fo mẹ. Wẹ vbe na operate fo ẹ. A gha la gbodẹ nẹ, iwọ wa ru. Ha? Wẹ ma wẹ. Okay, wẹ ghẹ ne ọna kpa. Ọna mẹ lo. Ọni sẹ, ọna kpa mẹ lo. Mẹ khian wa rhie ọna ne uwẹ nian, mẹ mwẹ phone mẹ khian rhie ne uwẹ. Then uwẹ a ye phone wo, by the way. Mama. Ẹ dẹ hẹ o. Mama. Mama. Wẹ na gba ye je. Na imẹ phone wa khian kpa ban gualọ emwi rhie nuẹn. Usẹ mwẹ Facebook ya. Awa, ẹ wẹ ọvbokhan gba rre owa mwa. Wa mẹ gba wa wẹ ẹdẹdẹgbe. Mẹ rre mwa. Ya miẹn ọvbokhan ọghe orhiọn egbe. Ọna wa ba emwa ma la gbodẹ na wa lu mwẹ. Ire bu Awosa ne u do gha rrie owa, gu mwẹ gualọ ighe moto rhie nuẹn. Mama, ede ya kọkpa bolo ye mwa. Mama, ya koko igho ya wẹ burial. Iwa kue burial vbe egbe. Rhunmwuda emwi a sunu. Emwi rhọkpa i sunu. Mama. Ọma wẹ sẹ egbe ya ghe ne ọ sunu wa. Wa tie ọwẹ na, a gha la gbodẹ na, erriọ wa, wọ sunu na yi. Awosa, wa miẹn na yi. Iya. Do ya la gbodẹ, ọni wẹ ne uwa miẹn mẹ a? Ẹba, ọ ma o. Yoruba. Iziegbe. Do ba da fọ o. Ẹmwẹ fo vbe sẹ na wu ye a. Owo rre ẹmwẹ a. Ya de mẹ wa u dẹgbe a. Ọni sẹ, wa miẹn na yi. Mudia, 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 gu mẹ a ghe dia. Ika, vbọ ghi na yi, ya rhie nuẹn, ọni sẹ, ọni sẹ. Mudia, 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 mudia. Wa do sa mẹ nẹ. Ba jọ wa na yi, mudia gu mẹ gba le fo rhie nuẹn. A vbe tie nena yi. U ka rhie rre, Osanobua rre wa wu o. Ya wo gba wu rre Facebook. Wa mu ẹmwẹ. Ọ ma ye miẹn a. Ne uwẹ na i te ẹmwẹ ọkọnkan, I ma wẹ ka gba tẹ mwẹ fo ye otọ a? Abi iran khama uwẹ wẹ erha ne ọ mẹ fo ọghọ rre emwa? Ha? Nọkọ ni, fifi ẹgbegbe, wa rẹn vbọ? Facebook. Ọ ma di Facebook. Ghẹ ọnọ na. Sẹ ba dẹdẹ talẹ mwẹ, talẹ mwẹ wẹ ne u mu a khian. E battery ọghe ọ gha dọ yọ, wa oban de battery yọ. Miẹn, miẹn. Wẹ Facebook nọ rre. Eni iran gele kha. Ọna ẹ ba. Oscar nọ ye mwẹ na vbe Facebook. Ọna ẹ ba. Osẹka wẹ mu ne mẹ na. Osẹka. Wẹ ba si wulo vbọ. Ẹ wẹ wulo, that's all I tell you. Imẹ mu ọre wa na ni ya ya ku ọmọmọ abi? A i tie ọmọmọ na, wọ tie gbe ọmọmọ. A ma ye, wa ye ya sa mẹ ni re. Ẹ sa mẹ nu de, do ni igho nu ya de battery yọ. Okay, bye. Wa na khian ban. Do ya nu ya de battery yọ, battery nọ, ọ dọyọ dọyọ. Abi ni dẹyọ nu ẹ wa rre u do rrie. E battery moto. Ẹ, ọghe moto. Ọna iPhone 1978. Unu ẹ, unu ma rẹn unu talọ, iran khama wẹ ghe iPhone 1978 na hin. Second lady no ga. Oscar. Ọna, look at beautiful people. Facebook. Ọ vbe na nọ. Mẹ bẹghe life mẹ change nẹ. I wẹ do khama wẹ la big boy nẹ. Big boy nẹ. Oscar. Iphone na hin na? Ọna ya tie iPhone 1978. Oscar, I mean iPhone 1978 kọ. Sokpan ni phone mo se sha. Ọ work. Ọna mi phone. Everybody ma de mọ ẹvbo na. Iphone nọ. Ọkọ mo se. Ọmọ na de mi wu fua. Ẹgigia. Na de mi o. Ma ọni wo pe kọmọ kpa ze ẹgbọ ima. Big boy, big boy, la gbe dia. Ọra gbe dia o. What is one? Ko bi o, eh. Ya, ko bi o. Owo ti ko di la. Before what? How many you na? Ya Facebook na, ọ sẹ na Facebook. Wa Facebook. Wa belong. Okay. Anyway, mo jẹ na ni aha wo ni, no go, but at least I subscribe. So I subscribe le, a bẹghe wẹ vbe ya. Ke vbe ebo o, ke village uwa o, ke eghian wẹ o, ke ọse wẹ, wẹ ya bẹghe wẹ. Wẹ rre wa je. Subscribe ni ọ ni sa na sẹ. Mẹ kọle secretary mẹ na rhie vbe igho kun ẹbun ne ọ wa na. Ọ ma yin igho nana. Ẹ kpọlọ vberriọ ni just 3000 naira. Ah, you need 3000 wẹ ne iran sotọ nọ ma ba ẹre. Wa bu mi phone wẹ. Ẹ o, wẹ. Ah, sotọ nọ ma ba ẹre. 3K. And the secretary mẹ ma ere. What I will do? Ẹn, two five wo wa sha. Two five. Ni iran sẹ na, eh? Anyway, what really why we you no go me bani ya top, eh? Why help we for the first time as a beginner? Why you come? Yeah, yes, now me help you as a beginner. Yeah, beautiful girl. Ide. Ide. Awe. Azu abuta. Me help you like you, azu lo wa. Na 1978 phone. Ahe, abuta. You help you like you, eh? You are Facebook. Ẹ o, lare. Efo na ne uwẹ wa piẹn vbe owiẹ vbe ota, uwa sẹ wa piẹn efo vbe owiẹ, u do piẹn ẹse ota, u mwẹ emwi ọ vbe mu u ba ẹre. Ha? Baba, Facebook. Ha? Facebook. De emwi nọ Facebook? Facebook nọ. Ee. Facebook. Egbe uwẹ wa wẹ mẹ. Egbe wẹ wọ mẹ. Awoska vbe Facebook. Baba ne baba. Wa bi wa ye fo wa ladian. Wa zẹ piọn, piọn, piọn. Wa ko gbe wa la piọn fo so ta. Uwẹ mwẹ emwi ọ vbe ne u ba ẹre. Avbe egbe da mu ke du ẹki baba. Wẹ. Ẹ na. Go easy, bro. Go easy, bro. Wa tọ kpẹre. Awoska. Awoska, vbe Facebook, wẹ wa mu yo gha ghe, yo gha ghe. A wa piọn ya. What a tackle. Wọ gualọ. What a calculation. Yes. U mu Facebook, Facebook wa mu wẹ ria, wa zagha wẹ. Wẹ wa hin nọ i post. Mẹ post. Mẹ gha post, mẹ post vbe mẹ gha piẹn na na ba. No, no, mẹ impose. Mẹ te You are impose. Eh? How? Why you decide? Baba, iwe Facebook, wo disqualize ẹ nẹ. Jesus. Hey, ha? Ẹ jẹun yọ. Ọna ọkpa. Ọ wa si ẹzi ma ruẹ. Ebo ne uwẹ wa gbele na vbe nobility that constipated uwẹ gbele na. Ọ wẹ ọkpa ẹmwẹ ne u ya kha. Wẹ ọkpa zẹ ebo, wẹ ọkpa guan yọ, wẹ ẹmwẹ ne u ya kha. Ah, ọ na si ẹre nẹ o, nu a mu ya kene u ye. Ebo, no, don't let me school. Don't let me school. Beautiful, your own conscious o. Future life abi ebo. U si obọ vbọ o. Out of your impose. Mondo zẹ. Ukoko. Ukoko. Ifesu wa di lori awẹ vbe ọna. Wa tẹ bu o, Mondo Fazo. Mẹ Mondo lẹ, mẹ di kpokpo. Mẹ nẹ Mondo lẹ. Kigbe mẹ, kigbe mẹ, wẹ mẹ ikpokpo, wẹ ikpokpo, wẹ ikpokpo ghẹ, wẹ ikpokpo ọvọn, wẹ ikpokpo ota, wẹ ikpokpo, wẹ ikpokpo. Iran ghi vbọ na yi. Ah? Mẹ ne uwa. Uwẹ vbiẹ. Uwa vbiẹ. Vbene ovẹn wẹ kọsẹ wa eva wa vbiẹ. Na ye to nu wọn wa khian. Igho ne ọ wa ru, igho wa ni. Igho wa? Gọọmenti ma allocation, ya ma share igho lele state. Ẹ politician wa ebe kia. Arriẹbọ nọkpa ni kẹkẹ ne ọ rrọọ na. Iran gue, iran ma settle. Iran ma settle. Iran settle nọ na gue ẹre. Wọ si ẹzọ ni iran, iran wọn wọ sa. Ao. Ẹ kia ma gha sinu. Te iran te gha ne uwa. Ẹ rọ te si ma bọ ya gui na. Ama, ama, ama. By the way, agbe gie ne uwa. Ba na mi vie ne uwa. Iyo. Koko tẹ o. Madam, ma gọ wẹ gie. Enogie, Enogie Obọzọgbẹ. Ọ mu gie na ni ma. Mo ye wẹ na mo ye wẹ. Okay, Enogie. Ogie ne uwẹ oke. Ah, Enogie Obọzọgbẹ, Enogie Obọzọgbẹ ghẹ miẹn oya. Wẹ ne ma mọ wẹ va ni owa na, de kọ, ogie ne uwẹ oke, ọ mu ogie ne uwa. Ogie ne uwẹ oke, ọ mu ogie ne uwa. Wa te ogie ne ọ mu ne uwa. Ogie ne ọ mu ne uwa. Ẹvbo na ya, idu na ya. Ogie ne uwẹ oke. Obọzọgbẹ nugu. Ọgbọ ya khian. Ila moto wẹ 3 hours wa na iwu di bọ. Ya, Abuja. Wọ ba, Chief Ọgbabọkẹrẹ ọ Benin. Wẹ gha rre evba. Wẹ gha rre evba. Ẹ tọ mi na mi. Ọ gha rre evba. Ege na si ẹ, na khara kọ otọ ya vẹ ne uwa. You see this our lady na wish. You see everything. No, you see everything. Ẹ vbe ghẹ gbe ọmọ, ọmọ na, ọgbọn nọ ẹ. Ẹ sẹ ti zẹ ye uwa ẹre. Wa khian, gba ghẹ ku wa ye na, ọ ye ni rubber slack tala wẹ. Wẹ nọ guọ na. La ikpẹdẹ a rhie ne uwa wa rrie igho mwẹ ni. A ku ma wa ghe. Bete akeka. Madam, wa ye, no, wa ye. Wa vbe họn nian, rhunmwuda ne ọ ma rẹn unu mwẹ, ọ do abo yẹn egbe mwẹ ẹghẹ ni. Ne ọ ma rẹn mu mwẹ, ẹ i si mwẹ, idu, wa vbe họn nian, wa vbe họn nian. Ghe iran eva ni rre owa mwẹ na, iran ma na rhie igho mwẹ mẹ, ikpẹdẹ a rhie ne iran, ẹyin a lẹ, ọgbẹyẹn, ẹyin a lẹ. Ne uwa ya na kọ ẹghẹ mwẹ nian, wa ghe evba talakpa, wa gha isi kẹ mwẹ, wa do a ghe mẹ gbe, uyinmwẹ wẹ ne iran yẹn ye uwa o. Gbe ku wẹ ne ma ye na check material na. Wa bọ mẹ, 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 mẹ. Evidence of holy. Ọ ma vbe fi ọmwa wẹ ne vbe wa. Ma, no ge, no ge ne a mi wa ge. Vbene ọ ghi je na, ya wa sẹ mi wa ge. Enogie mu gie na ni ma. Ma wa khama wẹ, a da zẹ owa ma. Ẹ ma, ma wọ sa ru. Ẹkun wa si ma tọ. Ọ na mu eke ni wa. Wẹ a do a guan nian na, ọ na do rhọn ba na, ọ do a wa ka a ya ni ma. Madam la o la. Dala. Nah, don't worry. All this 6 months, right now, 6 months. Ya, 1 year, man, 1 year. 6 months. Awa kilo sa ya fe lọ wa, 1 year wa ma. Ọ si gbe. Udo klo ni sa me de bai. Ọ si. Udo klo na de liter. Udo klo tomatoes. Ọ si gbe. Na me de ati. Mama, madam, 1 year, 1 year. Wa khian 3 days ye nu wa. Madam, 1 year. Ẹ ku wa na ba na check material, wa sọn ni na. Gbagbe, ọkọ yọ gbagbe. Kia emian. Ya kpagbe. Kia emian. Okhuo yi okpia wa. Kpagbe. Vbene okhuo na wẹ vbiẹ, landlady na wẹ na wẹ mwẹ. Eh? Sorry. Wa ghe ne kunu rọ na, nọ wa ye ọsọ na. Ẹkue ye na ghi shak. Ya rhie igho mwẹ mẹ o. Vbe I ya ye, ẹ wẹ guguan, la, I te nẹ mwẹ Osawe. Osawe ru owa. Sa. Ọ ru owa mẹ wẹ da guan fo na ba. Iwe tala gu vbe gbẹgbẹ mwẹ. Ọ ta ko ọmwa nọ. Yare, gu mwẹ Osawe ru owa ba. Iwe vbe a yin ua. Iwe vbe zuọ ua. Uwẹ mu imẹ ọkpa. Ọ ru ọhun, ọ ru ọhun, ọ zuọ uwẹ wa vbe khin. Ọ zuọ uwẹ wa vbe khin. Mu nian. I? Ọjọ mẹ. Ne ọ wa, wa gele kọn. Wẹ, ẹkpokpo vbe igwe ma fọn guan ma nọ na. Uzua. Mẹ yọ ma gbọn. Olori mi, olori mẹ. Wọ́n lọ ẹ̀wọ̀ bí náà. Wọ́n ní. Mi ọ ma gbọn. Wọ́n ní kí tó ta fi ahọ gbuọ. Ẹ ye gbuẹ ku wa danmwẹ a mu ẹmwa, ifian wẹ eva. Nika, ẹ o, wa na miẹn ighẹ okhuo ne ọ yan owa na, ẹ vbe viọ emwa na ọgban nọ ye owa. Ọkpa dẹrriọ ọnii vbe gian gian vbe gu uwẹ nian. Kpakpa wa ga. Ọ vbe do gualọ ọmwa na, ọ ma gba nọ. Ọkpa ma ya. Vbe emwi kherhe, I ma rhie iyobọ ye ne ofẹn ye kẹre, ya wa salọ mẹ emwa na. A gbe uwẹ vbe nẹ, a gbe uwẹ. Avbe ẹmwẹ ne gbogbo na, avbe na ke wa gbe yọ ọmwa. Ede si ne ba gba, epa dọmọ. Koko. Ọbizua, ka mu ta nẹ. Ẹ wẹ Ọbizua. Koyo. Idian vbe die? Ma, ọ wẹ vbe wo? Bosa, yes, sir. Awẹ si. Go. Awẹ si. Ọtẹn mwẹ. Emwi ne I miẹn vbe na, egbe wọ mwẹ. Ikọri. Owẹ ọse ima ghẹ. Osawe mwẹ zẹ. Osawe. Ne ima miẹn dẹrọ ne kherhe ni. Ọkpa ne imẹ vbe miẹn vbe na. Ọnọna hẹ o, ọnọna na kpoto. Ọ wa hu. Ọ mu efun obọ, ọ wa vbe nọ wẹ fo ni ẹghe, kene mu efun ye, ọmwa ne ọ gele ma wa gbọn, ẹ mu efun ye. Ọ na mu efun. Nẹ, ọ wẹ te iran Facebook. Mẹ wa de wẹ de mi rọkpa. Ẹ mẹ wa sẹ vbe na wẹ, na, I te nẹ mwẹ, ọ si ma ghẹ Osawe. Wẹ, ọna ba wa. Ẹ wa. Ẹ ka ma gba o. Mẹ ghi wa sunu ro Osawe. Antiquity. Agbisa yo ro Osawe. Ẹ ro wa. Ọni ma khọ ne ọ vbe owa, ọ ghe na sọn na. Ọ ma khọ Osawe vbe owa. Ọ wa gie, ọ ya gua gie. Ẹ gbe dọlọ bu ẹ a dee. Lare uke wẹ, Osawe wa. Owa. Ẹ ya ke te ya ya khọ yi wa hu. Ọ wẹ ya ku wa hu. Ọ wẹ ya wa ke te ta ya khọ yi wa hu. I wa gie. Anu wẹ mudia. I mudia ye. I wa gie, I gọ bọgọ wẹ owọ ẹ, ẹ ya mudia, ọ wa gbọgbọ rre na bi nọ bi na. Ẹ, I ma ọni iyobọ ye ne ofẹn kẹre. I ma ọni iyobọ ye ne ofẹn kẹre vbe guẹ na wẹ dẹ vbe ọ wa gbọgele kí nọ gele Ghana, ẹ ma na yi. Ẹ wa mu ẹ wẹ ba. Dọghe, ẹ wa kpa. Osawe na ye kwan na, a wa ma ye so wa. Emwa ni gbe gba ni, imẹ ke si evba nọ, emwa ni rẹn ladian vbọ, I ma rhirhi ya ye owa, imẹ re miẹn ẹvbo, egbe ma i gba ni. Brother, okpia ni nẹ, ma ka miẹn jẹ nọ. Nọ ma ni. Ọ ni zẹ yọ. Ọ vbe zẹ yọ, ọ ma vbe si wẹ vbe guan. Ọ ma vbe si wẹ vbe guan. network gualọ. Ọnisa, ana gualọ e network. Eh? Wa bọ na wẹ gbe a? A gu mwẹ enjoy wẹ. A ya Facebook. Mo vbe lele dia apiọ wa jojo. Ena eba emọ kan wẹ do jo. Nọkọ. Ọmọ nọ ẹwẹ ma do gu wẹ guan nia. Ọ ma do gu wẹ guan. Hẹn. Mẹ mẹ tie evi network yọ. Vbo, Agboska. Eh. Agboi, Agboi. Eh. Afa. I gha fi ebu network. Vbọ sunu? I gele wa ọkpọ. Ọmọ mi do la weekend nẹ. Awo ye gualọ Facebook. Ye gualọ network Facebook. Ọ ti gualọ network ya. I na mu ikan ni sa ye network ya. Ya Facebook, ọmọ jo. Eh. Egbe rhia ma, awa nọ. Awa. Awa. U ma rẹn awa nọ. Mẹ, Facebook, Facebook. Network ma na, ẹ na ẹ ba ba ẹ wa we. Facebook. Facebook, network ma na. Ọ ma kia ke blo sẹ fo re tọ. U kan ma vbe na. Erha mẹ, ọ e Facebook. Erha mẹ. Erha Facebook. Ọ ya ta sẹ mẹ gu ro wa. Erha Facebook. Ima ni ta. Erha Facebook kele. Gbẹgbẹ. Ẹgbẹn mwẹ do biẹ. Erha Facebook. Lare kọlẹ ra mẹ. La wasile, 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 wasile. Ọtọla dọ. Tọlẹ vbe la wa egbe. Nonsense. Nonsense. Then, anything wey go do at the bar, you need to come away. Wẹ ti rhie egbe mwẹ lẹ. Imẹ ọrọkpa rẹn, wẹ ra mwẹ Facebook. Ọ sama rere ta, egbe mẹ do du wẹ mu nẹ. Ẹlẹgian, vbe ẹvbo na? Facebook song. Erha mwẹ yan. Eye. Erha na. Ọna mi rẹ nọ kun ere Facebook ni avbe ebo akpo ya yan ẹmwẹ. Bu mẹ kọlẹ e. Look at me, thank God to read the Facebook. Ọna wẹ lo. Ọna ka ya Facebook. Ah, erha mwẹ yan. Ọ khian mu jọ. Ẹmwẹ ne ẹdẹ ọna khian show. Ye a ghe. Hello? Ẹn. Baba, ọsẹ mwẹ ọkpa rre mwa. Ẹn, baba. Ẹn. Ija. Sorry. Ọ miẹn ọghọ na ẹ. E network te a fian. Sorry. Network. Ẹn, emwi na ghe Facebook ọ ghe winna. Ẹmẹtin bra, ẹ ba Facebook. Ẹmẹtin ghe yi. Which solution wọ fun? Awa, I suspect you, you go. Suspect, wẹ ma vbe họn. Mara, you go. Na subscribe, ọ fo. Wa dẹ yọ. Ọ di go wẹ. Ẹ ya wẹ. Iwẹ nuẹn. Ya do ri go ye kẹ. Ama ẹrọ ẹrọ. Hello? Baba, vbe igho gu iran o. Emwi de bu ọkue. Baba khian ẹkun na. Na wo sa bun gbe. Ovbi mwẹ, ovbi Osa ne u rre. Baba lahọ. Epa lahọ. Tenant to tenant, tenant. Tenant to tenant, ima khin vbe owa kpa. A ma zẹ dia vbe a pay igho owa wẹ. Ina kue. Ah, vbe sometime, irẹn vbe pay igho owa mẹ. Ẹhẹn, ẹkpẹ, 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 ẹkpẹ. Ẹhẹn, ọ kue. Ọ kue nẹ. Ọ kue. Te u rhie igho mẹ ghe giẹ o. From ẹrọ, iriọ nọ. Ẹvbo ima ugbo mwẹ, ọ ye ẹrọ. Isusẹ na wẹ ne I wa sia nẹ, I rhie ẹvbo ima before. So, ya dẹgbe ya khin. U mwẹ igho. Ẹ je wa ni wa gbọn na. Ọ ye. Ọ ye dee. Vbene ọ sunu rhie 1000 mẹ nẹ. Ya ya bribe erha mwẹ. Ọ mẹ na khian guẹ. 1000. One, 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 1000. U mwẹ igho. Hey! You move. You dey bribe. 1000 kpa. Ọni ọkpa brother, ima vbe rhie mẹ. A miẹn ọmwa mwẹ. Ọmwa mwẹ rre. Ọmwa mwẹ rre. Me. Okay. Imẹ mu gu mu. Iran wa gbe uwa ya yọ vbe owa na. Mẹ, igho uwa, mẹ ke ya pay igho uwa. Ivbi mwẹ mu gu nọ sẹ mwẹ. Ya ka wa de, ka de 200, ibe ka de subscribe mẹ. Wẹ wẹ do a khian nian. Ghẹ te ju ẹmwẹ iran zobọ. Kọe. Kọe, la vbe. Kọe. Ye ọmwa gie mwẹ uguẹ, wẹ ne I rhie ebe na nuẹn. Iran wẹ ne I rhie nuẹn ye. La mu da kpa, tie ẹmwẹ nuẹn. Ye ọ wẹ ne I wa rhie nuẹn, ọ ma wẹ ne I tie ẹre, ọ ma wẹ ne I kie ẹre. Wẹ wẹ ne u tie ẹre na, tie ẹmwẹ nuẹn. Ẹ gui, u na gie mwẹ, e do, e wa do tama wẹ na. Da wo tie ẹmwẹ na kha ma ebe wa zua rere dan, rere na hẹn na sinzẹ. Abọ la wẹ gbe, u mu ẹyọ, u mu okhuae. Ọ na gbọn si ẹ, wa ho wa. Akan ya gha wọn na gbọn nọ. What lady? Shark, professor. Professor, professor nọ, professor wẹ vbe ya gua nọ tie ebe mẹ. Professor Agidigbo nọ a, Caterpillar. What lady wa tie ba o? Shakira. Shakira. Kanda, kanda. Ebe gbe wa ya vbe ya, ebe nọ rua. Ebe school. Shakira, ẹhẹn. Shakira, Shakada. Shakira, Shakida! Professor Shakida! Landlady! Ọmwa tie! Ije landlady! Shakira, Shakira, what's your name? Professor Shakara! Shaka, fire, you can't wear it. Enu tie, landlady. But you know, you go one, no one. Itie. Ẹ ma gbẹn bere. Ọ ma gbẹn bere. Tie mẹ. Ọ ya mwẹ mu owa nuẹn dẹrriọ. Uda mwẹ emwa ni mu owa na te iran ho owa. Ọ sẹ osa wa mwẹ mẹ re. Ẹ i na wẹ professor ne mẹ ke na tie ebe. Ọ ka ta vbe dọ.